Mi nomber ta Rene Wild, fitness coach y nutricionista certifica. Y danki na Cede Aruba, e siguiente 6 tips nan pa nos hendenan 60 plus. Tip numero 1. Manera nos sa caba, segun estudionan y loke ta pasando, esnan mas vulnerabel pa e coronavirus ta esunnan di riba 60 aña y vooral esnan riba 80 aña. Pero mi kier bisa esaki. E coronavirus por ataca tur hende y nos tur ta envehece na un otro manera. Tip numero 2. Tur gobierno a puntra y tur instancia tambe a puntra pa mantene distancia social. Esaki tambe ta conta pa si bo mayornan, bo familiaresnan, whatever, ta riba 60 aña of 80 aña plus, pa bo tene distancia social. Si nan ta na cas nan so, of den un tehuis, of un apartamento, bo por hiba producto pa nan, ya cu nan no por sali, por ehempel, y pero make sure bo desinfecta producto bon y, por ehempel, lag'e riba stupi of lag'e riba veranda. Tip number 3. Pa bo riba 60 ta conta mesun cos. Laba man bo bon cu habon, usa cu alcohol, desinfecta tur cos bon y usa hand sanitizers. Tip number 4. Stock riba bo remedionan. Locual bo por haya stock riba dje, ya bo no tin di sali. Tip number 5. Aunke mester tene distancia social for di otro, toch ta importante bo keda conecta cu familiaresnan y amistadnan riba 60. Awendia, danki Dios, bo video chat, of bo por yama nan, of via bo tablet of via bo computer, pero keda den contacto cu nan, pa asina no tin demasiado distancia. Y ultimo tip, keda move. 60 aña of no, bo tin pa keda move. Haci locual bo por. Na cas, den apartamento of den huis, por ehempel, cana ta un usa loke bo tin rond di bo, bo meubelnan, pa keda move. Esnan, riba 60, cu por bay, riba internet. Volg un video di YouTube, cu tin exercise nan pa 60 plus, pero importante ta keda move. Core cu movimento, ta keda boost e sistema immuun, cu ta un manera nan pa combati e coronavirus. Danki Cede Aruba, pa tips nan pa nos 60 plus nan.